Thank you, Lord. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Veli Paradosh. Eso Feranesh. Eselido Frakada. Lisa Paradesh. Come. You can't hide now. උඹට තව හැංගෙන්න බෑ. තව හැංගෙන්න බෑ. තව හැංගෙන්න බෑ. Shut your mouth. තවත් හැංගෙන්න බෑ. You have to go now. Eli Parados, Efeninias, Salibra Kandesh. මෙච්චර කල් ඔබ හැංගුණා. හැංගුණා මං ඉතින් යන්න බෑ. මට යන්න බෑ. මට යන්න බෑ. කො මයික් එක. ඔබ හැංගුණා මෙච්චර දවස්. හැංගි මුත්තන් කරානේ. හැම තැනම හැංගුණා. Everywhere you hide yourself. මට අරගෙන යන්න ඕනේ. හ්ම්? මට ඕනේ බිල්ල අරන් යන්න ඉන්නේ මං. බිල්ල අරගෙන යන්න? ආව්. කවුද උඹට ඒ බලය දීලා තියෙන්නේ? කියපන්. කවුද උඹ එව්වේ? හ්ම්? මාව අරන් එන්න කිව්වේ මේ. කවුද එව්වේ? අර මාව අරන් යන්න කිව්වා මෙයා. ඔව්. කවුද එන්න කිව්වේ? යන්න කිව්වා. කවුද එව්වේ? Look at me. මගේ දිහා බලන්න. මගේ දිහා. මගේ දිහා. ඇසොෆෙලනිෂ්. පිච්චෙන්න තමයි ඕනේ. Look at me. මගේ දිහා බලන්න. මට ඕනේ වද දෙන්න මේ ගෑණිට. මගේ දිහා බලන්න ඕනේ. Look at me now. ඇසොෆෙලනිෂ්. කාර්යව අරගෙන යන්න ඕනේ මට. මං එතනට එන්න දෙන්නේ ආයේ. මම ගිය හැම තැනම මැරි ගෙනියන්න දුන්නේ මං. ගෙනියන්න දුන්නේ මට අරන් යන්න ඕනේ. අදින් පස්සේ ඔබ මම දුරු කරනවා. ඔබ පවර්ලස්, බලය රහිතයි. ඔබ බලය රහිතයි. Let the God punish the devil in the name of Yeshua the Christ. I curse the Satan in Jesus' name. Leave now. Leave this body. මට හැංගෙන්න බෑ. Go out. හැංගෙන්න බැරි වෙනවා. Come out now. In Jesus' mighty name. Ebeni Eselino Frata. You can't hide now. Depart now. Depart now. මං තුනට ගණන් කරද්දි උඹ යන්න ඕනේ. Bring me oil. තවත් හැංගෙන්න බෑ. Fire of God on her right now. Fire of the Holy Ghost now. Esofelinish. Kebano Frata. Eselino Frata. In Jesus' name, I set you free now. Leave this body, depart now. Kasupe, Emi Isa, Emetish. 1, එකයි, දෙකයි, තුනයි. Depart. Father, I surrender her body, her spirit, her mind, her heart under your authority. In the name of Jesus the Christ. යේසුස් ක්‍රිස්තුස් වහන්සේගේ නාමයෙන්. Holy Spirit, touch her now. Thank you, Holy Spirit. Begin to work in her life now. It is yours now, Holy Spirit. Let the operation will be done. Set her free now. Restore her fully. ඇයව සම්පූර්ණයෙන් නිදහස් කරපු නිසා ස්තුතියි. I speak that curses are broken now. ඒ සියලු ශාප අහෝසි කරනවා යේසුස් වහන්සේගේ නාමයෙන්. Those curses are broken now. No authority over this body, over this life. I return her life back to her in the name of Yeshua the Christ. යේසුස් වහන්සේගේ නාමයෙන් ඇයගේ ජීවනය නැවත ඇයට ලබා දෙනවා යේසුස් වහන්සේගේ නාමයෙන්. සම්පූර්ණ නිදහස, මානසික නිදහස, කායික නිදහස, ආත්මික නිදහස යේසුස් ක්‍රිස්තුස් වහන්සේගේ නාමයෙන් ශුද්ධාත්මයන් වහන්සේගේ ඒ ගින්නෙන් ඒ බලය මම ප්‍රකාශ කරනවා ඇය මත. Let the Spirit of God come upon you and change your life. Sister Sandhya,. You are free now. You are free from curses. You are free from witchcraft. ඒ හූනියම් වලින්, ඒ ශාප වලින් නිදහස්. Amen. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Lord.